Inuuneq peqqinnartumik ingerlakkumallugu innuttaaqatitta ilarpassui pinngortitamik atuilluartarput imaluunniit timersornermik nuannarisaqartuullutik. Peqqinnerulerusuttut ilaat pimoorussillutik iliuuseqartarput timilu oqinnerulersillugu nerisartakkattalu peqqinnartuunissaat pingaartinneqaleriartorpoq. Suliffik suliffiuinnarani peqqinnartuusariaqartoq suliffeqarfiit ilaasa isiginiarnerulersimavaat. Immikkoortumi siullermi takusinnaavatit innuttaasut peqqissuunissaat pillugu paasititsiniaaneq, pimoorullugu sanigorserneq, allaffimmiullu sulinerminni aalatinneqalaartarnerat. Ukiassalerluni nillataartalereersoq tupersuaq nappariarlugu aliikkutaqartitsiutigaluni innuttaasut peqqissuunissaannik paasititsiniaavigineqarput. Pujortartarneq, kigutit, peqqinnartut nerisat, taavalu paasissutissat assigiinngitsut. Erik tupersuarmut aqqusaartunut ilaavoq. Peqqissuunissani pingaartinnerlugu. Aappi, tassami peqqinnartuini sapinngisamik nererusuttarpunga. Timersorneq imannak aallutiginngikkaluarlugu kisianni pisinnaatillugu pisuttuarujoorneq ingerlattuartarpara. Soorunami nerisatsigut taanna anguniartarparput, peqqinnartunik nerisaqarnissaq ilaqutariinnik pingaartipparput. Taavalu tamakku pulukimernit softlæske, stegekujuit allallu naamik imatut pinaveersaarlugit. Tassa taanna orsukippoq, tarajukippoq, sukukippoq. Tassa isumaa. Aajukua Inuunerissavimmi sulisut Anniitallu takutippaa matuersaaserfik nunani avannarlerni inuussutissanut nioqqutigineqartartunut orsukitsunut, sukkukitsunut, tarajukitsunullu ilisarnaatigineqartartoq pisisartup takusinnaaniassammagu inuussutissaq peqqinnartuusoq. Taanna nerisassanik massakkut assigiinngitsorpassuarnik ersilernikuuvoq. Taanna tamatta atugassarivarput, ujartugassarivarput. Sukkunngikkaluaraanniluunniit peqqissumik inuuneqaraanni. Inuunerissavimmi sulisut suliaasa ilagisarpaat inuit peqqissusaannik misissuineq, pingaartumik sukkorneq, danskisut diabetes atugarineqalersimanersoq paasiniartarpaat. Inuunerissavimminngaanniit uagut ulluinnarni sukkortut nakkutigisarivagut. Aamma naqitsinnermi qaffasittoortut. Aammalu ilaatigut oqimaappallaalernikut. Inuunerissaavi peqqissaaviup iluaniippoq. Taakkua sukkulernikut imaluunniit sukkornissaminnik qanillinikut innersuussutigineqartarput Inuunerissavimmi, taava uagut malittarilertarpagut soorlu sukkortut qaammatit pingasukkaarlugit taakku aggersartarpagut. Amerlanerujartuinnartut sukkornermik atugaqalersartut Inuunerissavimmiut malittarivaat ullutsinnilu nerisartakkagut tamatumunnga peqqutaaqataasut Anniita oqarpoq. Ajoraluartumik amerlatikkiartorput. Suu. Ullutsinni eqqartorneqartuaannarpoq inooriaaseq. Qanoruna inooriaaseqartugut ila pilluarniutit amerlavallaarpata nerisat pitsaasut. Imaluunniit nerisat orsoqarpallaat, sukkulli mamakujuit, chipsit, sodavandit, kaagit, ila ullut tamaasa pigaanni peqqinnannginnermik taanna ingerlaneruvoq. Aammalu tassa taakkua pisooqataapput aamma pinngitsoornani aamma uninngaannarpallaaraanni ulluinnarni aalatitsinani timimi. Siiva suligaangami allaffissortarami issiangaatsiartarpoq. Ukiunilu kingullerni puallaraluttuinnarsimanerarpoq iliuuseqartariaqalerlunilu. Imminut malugisinnaagama timikkut aammalu imminut takugaangama angivallaarlersimallunga. Taava puallaraluttuinnarlunga naggataani imminut naammagilerama oqarfigalugu naammalerpoq tassunga killippugut. Taava ima tassanngaanniit aalajangerpunga allanut oqarnikuunngilanga ima aallartinniarlunga kisianni imminut oqarfigalugu piffissami uani aallartinniarpunga. Aallartikkusutaalu tassaavoq sanigorserneq. 2020 aallartinneraniit sanigorsarniarsimavoq, aatsaalli januaarip arfineq-pingajuani aallartippoq timersortarfimmukartalerluni. Aalajangerniarneq taanna aallartinniarneq assut oqimaappoq. Nalunngikkaluarpara siornatigut misilinnikuugakku, aallartikkaanni tassa imminut aalajangeraanni siumut ingerlaaginnartussaavoq. Kisianni taanna aallartinniarnissaq taanna sakkortunerpaajuvoq, taamatut taasinnaavara aalajangerniarneq. Nammineq piumassusera aallaavigalugu allanik tapersersorneqartussatut eqqarsarnanga ingerlaarpunga. Nammineq aalajangigara. Kammalaatikka ilaquttakkalu soorunalimi tapersersuisarput ila oqaatsit tungaatigut. Kisianni nammineerpunga aqqut taanna nammineq aalajangersimavara. Ulloq manna tikillugu aallartikkamali suli sodavanditunngilanga. Saftitunngilanga. Sukkulittornereersaarpunga. Kisianni frugtitortarpunga. Tassuuna sukkussakka pisarpakka. Kisianni sodavandit tamakkua timitta pisariaqartinngisai. Tamakku tamarmik peerpakka. Aamma immuttortarunnaarpunga taava kisianni kokosmælkit tamakkua, plante tamakkua, tamakkuninngaanneersut atugarilerpakka. Ukua timitta pisariaqartinngisai fast foodit, sodavandi tamakkua ulloq manna tikillugu suli ussinngilakka ingerlaaleramali. Issiaannaavilluni aamma timimut qasunartarami taava periarfissinneqarnerput aalalaarsinnaanermut iluaqutaasarpoq aamma. Eqeersaataallunilu uninngaannarunnaarnarluni. Sulinissamut aamma kajumissuseqaleqqinnartarluni. Sikkersoq kommunimi allaffimmiuvoq, sulinermilu nalaani allaffineq qimalaarlugu suliffimmi ungasinngisaani suleqatini peqatigalugit igitakunik maaniinnarmiittunik katersivoq. Allaffik akunnerup affaani qimalaarlugu timip aalatilaartarnissaa kommunimi allaffimmiut sapaatip akunneranut ataasiarlutik periarfissarisarpaat. Sulisut sammisaqartittarpagut pingasunngornerit tamaasa. Assigiinneq ajorput sammitinneqartartut. Pisuttuarneq pingasunngornerit allorlugit tamaasa. Taava bowlingi kommunip iluani imaluunniit beachvolley, styrketræning, forhindringsbane aamma atulernikoq aasaq manna aamma atortarparput. Imaluunniit aamma kalattoorneq erinarsoqatigiinneq aamma ingerlanneqarsinnaasarlutik. Tassa iluartorujussuuvoq allamut silarsuarmut pilaarluni sulinerup nalaani ilaannikkut aamma suliagut nakkutiinnalertoraangatsigit ilaannikkut immaqa qarasatta eqqarsarsinnaassusia imaat qanoq oqassaagut allamut saatilaarlugu sulinissatsinnut aamma ullup ingerlanerani suliaqaqqinnissatsinnut aamma nukissamik tunisisarpoq. Ulluinnarni ulloq naallugu, ulloq naapajaarlugu computeri saavani ila allaffimmi sulilluni. Soorunami printerinut pisuttarpugut kisianni anilaarluni taanna silaannarissalaarneq iluartaqaaq. Kommunimi immikkoortortaqarfiit ilai suliaapput oqimaatsorujussuit soorlu inunnik isumaginnittoqarfimmut tunngasut ilaa, taamaammat pingaaruteqarpoq puigulaarlugit aamma aalalaartarnissarput. Qeqqata Kommuniani meeqqanit utoqqarnut peqqinnerunissamik anguniagaqarpugut. Taamaattumillu aamma sulisunut immikkut iliuuseqarnikuuvugut timigissartarfimmiissinnaaneq sulisunut akeqanngitsoq, tassa kommuni sulisui tamarmik meeqqerivínniikkaluarunik, atuarfinniikkaluarunik, allaffissuarmiikkaluarunik taakkua tamarmik taanna periarfissarilernikuuaat aammalu atorluarneqarpoq. Kommunip suliffeqarfiutaani peqqinnissamut sinniisoqartiterput danskisut sundhedsambassadørit. Jeg er tovholder for sundhedsambassadørerne her i Sisimiut. Der er sundhedsambassadører rundt omkring på kommunens arbejdspladser. Peqqinnissamut sinniisutut ataqatigiissaarisuuvunga Sisimiuni Kommunip suliffeqarfiutaani. Taakkunani peqqinnissamut sinniisut tamarmik suleqatiminnut aaqqissuussisarput suliffimminni timersortarfimmiluunniit sammisaqartitsillutik. Suleqatigiillutik taamaalillutik peqqinnartumik toqqissisimanartumillu sulinerminni aalaffeqalaartinneqartarput. Sinniisullu aamma naapeqatigiittarpugut isumassarsioqatigiillutalu oqaloqatigiissutigalugulu peqqissuunissarput suliffitsinni qanoq iliuuseqarfigisarsinnaaneripput sulisut toqqissisimanissaannik kinguneqartillugu. Og så medarbejderne trives. Tamakkunnguinaasiit amerlapput tupakut. Kalaallit tupatorlutalu suutavaanisornermik. Pujortartarnermi assigiinngitsut maani paasineqarsinnaapput. Tupa, tupatortarneq allallumi timimut peqqinnanngissinnaasartut tupersuarmi paasisassarsiorfigineqarsinnaapput. Ulluinnarni naapittakkavit pujortarussutersittarpaatit. Taava eqqarsaatigeqqissinnaavat qanoq taanna allanngortissinnaanerlugu imaluunniit misigisimavutit pujortarneri aqutassaanngitsoq. Taava taanna qanoq iliuuseqarfigisinnaanerlugu. Pujortartarpit aamma? Tassa pujortassaaraluarama, ilinnialeriarama pujortarniakkuuttaleqqittuarama immaqa ilungersupajuttaleriarama kisianni misiliutissanik tunisippunga. Soorlu taakkua ammalortulersimasatit eqqarsaatigeqqissinnaavatit qanoq iliorsinnaanerlugu. Taakkua oqaluttuarisai aamma tusarnaalaarpigit? Aappi, suu. Eqqarsaatisseqqinngilatit soorlu pujortaqqittariaqarnersoq imaluunniit asuussanersoq? Tassa pingasunik ammalortuliutikkaminga pingaarnernik. Taava taakku eqqumaggiginiaqquai. Neriuppunga iluaqutaajumaartut. Peqqissuunissatsinnut paasititsiniaasarnerit ukiorpaalussuarni Sisimiuni ingerlanneqartareerput sapaatip akunnera 46-mik taallugu. Tassa novembarip qiteqqukkiartornerani ingerlanneqartarluni. Maanili paasititsiniaaneq septembarimi ingerlanneqarami immikkut kommunimit aaqqissuussaavoq. Imatut nutaarsiaqanngilaq kisianni uattut ukioqalereerluni malunnarpoq aamma peqqissuuneq qanoq pingaartiginersoq. Peqqinnissaq soqutigisugakku. Taavalu paasisaqarfigerusullugit tamakkua saqqummiutaat. Isumaqarpugut peqqinnarnerusumik inuuneqalernissarput eqqaasitsissutigiuarnissaa akulikinnerusumik pisariaqartoq sapaatip akunneri taakku aaqqissuussiffii kisiisa isumalluutiginngikkaluarlutigit. Uani misiliinitsinnut tunngaviuvoq aqqusinermi inuit angallaffigisaanni taamatut paasissutissiinissatsinnut soorlu illumi aalajangersimasumi imaluunniit unnukkut ataatsimiisitsinngikkaluarluta inuit saneqquaffiini taamaalillutik pulariaannaaniassagamik, assersuutigiinnarlugu peqqinnermut politikkerput paasisaqarfigerusukkunikku imaluunniit kigutigissartarnermut tunngasumik paasisaqarusukkunik imaluunniit pujortartarnermut, soorlu pujortartartut puatik qanoq isaasalerlugu kusanartiginersut imaluunniit ajortiginersut, taamaalillutik takoriaannaasiniassagamikku taavalu aamma peqqinnissaqarfimminngaanniit soorlu angissutsitsinnut oqimaassuserput qanoq isikkoqarnersoq paasisaqarfigerusukkunikku peqqinnissaqarfik kigutileriffilu suleqatigalugu taamaasiorpugut. Nerisartakkagut amerlasuutigut tarajoqarput, sukkoqarput orsoqarlutilluunniit taakkulu timimut sunniutigisinnaasaat inuunerissaasut oqaloqatigalugit paasisaqarfigineqarsinnaapput. Tarajoq soorunami pinngitsoorsinnaanngilarput. Kisianni aamma tarajoq annertuallaamik pileraanni timimi uneralertarpoq. Qanoq imiisanngorluni pullatsitsilluni taamaammat aamma soorlu aamma aanaqatsinerani aamma taanna qaffatitsilertarpoq. Pinngitsoorsinnaanngilarput tarajoq, sukkoq, orsorlu kisianni aamma tamarmik killeqarput. Siiva januaarimili sanigorseppoq oqinnerulernissanilu anguniagaraa. Aalluppara pimooruteqqinnaarlugu. Angorusutara tassa sapinngisamik ilaa orsuerunnissaq taava nerisakkut, nerisakka nakkutigeqqinnaarpakka, nerisassakka suunersut. Taakkua sianeeqqinnaarlugit ingerlappara. Arlaannik programmimi aallinngilanga. Kisianni uanga tamarmik nammineerlunga aalajangiusarakka. Aalajangiusimavunga taamatut taavalu nakkarnaveersaaqqinnaarlunga taakkununnga, pissutigalugu illuatungaani sodavanditoruma, fast fooditoruma ukua peqqinnanngitsut nerigukkit nalunnginnakku una timersornera illuatungaani uterteqqiinnassagaa. Ajoraluartumik aamma illuatungaani ukua nuannaakalaarnerit, hyggernerit, tamakkua aamma ikilisariaqarput illuatungaani. Imaassinnaavoq kammalaatik ilagivallaarunnaarlugit imminut eqqarsaatigilaarneq taanna ilaanni aamma pisariaqartarpoq. Aallarteqqaarama ima pausissananga. Soorlu ullut tamaviisa trænerlunga immaqa qaammat ingerlaarpunga. Taava aallarteqqaarama imatut oqimaassuseqarlunga ilaa takuara. Taava kingunera ima takullugu, ima annertutigisimasaq soorlu katallugu. Taava soorlu 10 kilo katassimagakku nuannaajumik taava tulliani 20 kilo. Kommunip sulisumi peqqissuunissaat iliuuseqarfigisalereeraluaraa sulisut suligaangamik sulinngikkaluaraangamilluunniit peqqissuunissartik pingaartittarnerarpaat. Pingaarneruleraluttuinnarpoq. Pingaartorujussuuvoq massakkut uannut ingappumeeraqalereernerma kingorna pingaartitaraara. Suliffinni pingaartitorujussuara soorlu tiggaliartortuaannarnissaq. Taamaasillunga taquartarpunga aamma peqqinnarnernik. Ukua pisiniarfinni pisiassat peqqinnannginnamik. Kisianni tassa arlaalluunniit. Tassa taanna pingaartinnerpaasara uanga. Ila peqqissuugaanni aatsaat tamakkiisumik sulisinnaassuseq ingerlanneqarsinnaasarami. Taamaattumik peqqissuunissara pingaartittorujussuuara. Timersukujunnerit allat arpannerit, pingaartumik arpannerit ingerlattarakkit. Aammalu ukiup ingerlanerani timersoqatigiiffinni aamma suleqataaneq taanna ukiorpassuit ingerlattuugakku timersorusaartuartartuuvunga pingaartillugu imaat, peqqissuunissaq. Ullut tamaasa pisuppugut cykelinngikkuttaaq. Biilertuunngilagut arlaannukassagutta pisulluta soorlu uani weekendimi aamma nunamukarpugut pisuinnaq. Assaqutta tungaanut ikunga nuniagiarluta. Sapinngisamik taanna aalasarnissaq ingerlattarparput. Sulinerup nalaani sapaatip akunneranut ataasiarlutik akunnerup affaani allaffimmiit nikuillutik timertillu aalatilaarlugu arlaannik sammisaqalaartarnertik iluarinerarpaat. Suleqatigiinnaanitsinni allaffimmi issiaannaaveriarluni uernakujuleraluarluni taava sammisaqarani aamma eqeeqqilluni. Suliat eqqummaariffigineruleqqittutuinnartarpoq. Sunniutaa tassa sulinermut aamma qiimmagallaataasarput tamakkua ullormut suliaqarnermi. Ilaannikkut aamma illarnalaarsinnaasunik imaat, samminninneq ingerlanneqartarami. Ullup sinneranut malunniuttarpoq. Allaanngilaq friskiunerulluni, anilaarnikuulluni ilaa taanna halv time. Aamma qamani soorlu bowlingeqatigiilluta misilinnikuuarput. Illaqatigiilluta ilaa yogaqatigiilluta ilungersuutinngikkaluarlugu sammisaqaqatigiinneq taanna suleqatinut allanut qanillisaataasartorujussuuvoq. Sulinerup nalaani sulisut suliaminnut attuumanngitsunik sammisaqalaartarnerat ingerlattanngikkaluarlugu ulluinnarni nammineq inuunitsinni peqqissuunissarput akisussaaffigisariaqannginneripput kommunip pisortaanut apeqqutigaara. Kisianni aamma illuatungaatunga aperisinnaavunga ilaa taavami sulisut peqqiilliartuinnarpata. Kommunimi sulineq arlalitsigut issiaannarfiusarpoq. Taannalu aamma timimut, aap ingerlaneranut, allatigullu unittoornermut sunniuteqarsinnaalluni. Taamaattumik suliffeqarfittut akisussaaffigivarput sulisugut friskersuusisut, qiimallutik, peqqillutik, aammalu eqqumaffigalugit suut nerinerlugit, assigiinngitsut tamakkua assut periarfissiissutigerusuttarpagut. Inuunerissaavimmi sulisut paasisaqarusuttunut tupersuarmi oqaluttuarisarpaat timitta ullormut aalatilaartuartarnissaa pisuttarnissarpullu qanoq pingaaruteqartigisoq. Soorunami inooriaaseq ulluinnarni inuup peqqissuuneq sapinngisamik tamatta ingerlatissavarput assersuutigalugu timimik aalatitsineq aamma ullut tamaasa en time inersimasunut imaluunniit allornerit 10.000. Ulluinnarni immitsinnut naapikkaangatta aperiuartarpugut qanoq ippit tupersuarmilu naapitsiakkannut taamak aperivunga. Utoqqaliarsaaleriarama vitamiinit atorpakka. Soorlu sumut iluaqutigalugit? Tassa ila kitseqartarama. Taava plus 50 atuleriarama kimultit iluaqutigisorujussuuakka. Ludvig siusinaarluni sulisinnaajunnaarsimavoq qitimigut ajoquteqalersimanini pissutigalugu suliaritinnerugalua iluatsinngitsoorsimammat suleqqusaajunnaarlunilu. Kisianni soorunami pisinnaatillunga angerlarsimaffimmi illulerineq oqinnerusut suliarisarpakka. Suliuartuunikuulluni soorunami unitsitaaneq pikkunarpoq. Aamma akueriminaakkaluaqaaq. Ulluinnarni qanoq inuunermut sunniuppa? Soorunami sunniuteqaqaaq. Sutigut tamatigut sunniuteqarpoq. Aamma pikkunaqaaq aallaqqaataani. Kisianni ukiut ullullu ingerlatillugit tamanna akueriminarsiartuaarusaarneruvoq, soorunami akuerivinnissaa ilimananngikkaluarpoq. 2019-ip naajartornerani Siiva oqimaalleruttorami imminut piumaffigivoq saniorsertariaqarluni, oqilaassisimallunimi malugilluarsimavaa. Siorna aavarama aamma malugivara, oqimaappallaalersimallunga tassa qummukajaakkut taava nammalluni aamma kiagunnartorujussuusoq. Taava maannakkut tassa oqilanerungaatsiarluni ingerlaarsinnaalluni malugisimaarnartorujussuuvoq. Eqqarsarsimagaanni aallartinniarluni, sanigorserniarluni. Immaqalu puallaraluttuinnarluni pitsaanerpaarpaajuvoq maannakkut aallartikkaanni. Eqqarsaatigerusaaginnarnagu ukioq ataaseq immaqaluunniit sivitsoraluttuinnaruni aqqut talligaluttuinnassaaq sanigorsarnissamut. Siunnersuutigisinnaavara sanigorserniaruit aammalu apeqqutaalluni qanoq sanigorsertiginiarnersutit, kisianni pimoorullugu aatsaat angusaqarniaruit annertulaamik tassa pimoorutissagit nerisaqarnerup tungaatigut nerisassatit aqullugit timersortarnerit ima eqqissisimaartarnissarlu aamma illuatungaani taanna aamma eqqaamallugu. Aallartikkama imminut soorunalimi oqarfigivunga soormita qangali aallartinngilanga. Peqqissiminerlu tassa siulliuni ajorluni. Kisianni ulloq manna tikillugu iluarisimaaqaara inuunera maannakkut, angusakka aamma suli ingerlaarput aamma maannakkullu kisianni angusara nuannareqaara. Assut iluarusunnartorujussuuvoq taamatut angusaarlugu. Piffissap sivikitsup iluani annertulaartorujussuarmik katalaqarpoq. Taava ulloq manna tikillugu, januaarip 8-ingaanni maannakkut 45 kilo katappara.